Dobar dan dragi moji, dobrodošli u novi video. Danas za vas kao i uvijek spremam brz i jednostavan dezert. Ovdje kao što vidite sam istopila 200 g mliječne čokolade sa 7 supenih kašika ulja. Iza imate na videu prikazano nekih 200 g šumskog voća koje sam isto tako malo istopila u mikrovalnoj. Ove košarice sam prvo do pola punila čokoladom, u sredinu sam stavljala šumsko voće, stavila sam ih poslije u zamrzivač nekih 10-15 minuta da se to malo stegne i na kraju sam prelila sa ostatkom te istopljene mliječne čokolade. Na kraju sam ih još ukrasila sa sušenim malinama. Vi naravno možete, ne morate da ukrašavate, i ja sam ih izvadila iz ovih košarica. Vi naravno ukoliko pravite ovaj dezert za neku proslavu ne morate da ih vadite iz ovih košarica, možete ih ostaviti u košaricama po vašoj želji. Hvala vam mnogo na gledanju i čujemo se u nekom sljedećem videu. Ćao!